fáilte róg a rás go dtíon chiisten agus tá códa lomsa chun carú agus muid dul cócrocht anmh. Bula mís leis a bhuirin. Mise fin. Bíon méid súpúí pe géalach ar an saharn agus an dúnach agus tá mé an mocónaí mé firste. Is mit Sedona agus is mai chum a bhéig sú grútíh an mhaí. Well, tá fáilte róg go dtíon chiisten Sedona, cé tusa? Matíala is mailum big ag pinteil. Is me sé Aoife, is mailum Anmhaithe tá me sé mo thunaí anara. Bhfuil gach duine ré chun tasnú cócrocht? Tá! Úntach, ach, camid rud ó éigean anamh dúis na caig? Glán na láha. Cahamid na láha aní. Isce is galúna, dance up a lín, glán na láha leis an supple bubbelín. Ordog melodín, glán na láha leis an supple bubbelín. Nis fechar láha tá siad glánta gin go díon. Well, tá na láha glánta gin, anis tá sin amdan a álamach cén idir a bheith a gin inmh. Fech mé ar an leabhar cócroachta. Seo leabhar cócroachta mamó. Rina mamó le cóca an leabhar seo a chur le chéile dúin. Chur sí le chéile na hideas ar fad gur brá lehí, agus tá idir a cé dúin inmh. Fech mé agus... Tá míad ag déanamh cíistíní mála ó beisiid sin tharbheith milliis. Agus tá seans go bhfuil ólas ag cócó. Faoi, ceannas na cóhar táchtacha a bheith míad a gúsáid inmh, sin mill. Warren! Bagrach le mo wamo na tini mala yanudu mar airing specialta. Tá mé catóca sin gwyl tosa an yanu an yu. Tá mé a buzal. Agus sin leid fa coa war an táhachtach a bheits mé esri an yu. Mil. Bia a yanan bacha. Bzzz. Tugan na bacha cuairtear lán blachana níon turas a bháin, bailíonn siad leacht milliis dar bhaine meachtar óna blachana, agus an sin, eitlíonn siad a reis go dtí bualas acu, ar a dogtar curceog. Cuníonn daoine éirithe curceoga sa ghairdín agus tugann siad éire de na bacha. Heag le batha cealla go thuirt má bhíon agla ortha, agus ní rathí meise róchógrach den bhálas acu. Camáile sin tá éadí speisialta orm le mé híana a chosaint. Targaí a reis ar ball go bheicí sibh céan fearr mhaile daoine curceoga a bheith sa ghairdín. Tá sé am dúna fálamach céirtíad na cóhar eile bheith go tastal win inmh. Beg siúcra mionathe ag tastal, calóga ruair, mill, agus mónóga trimethe. Seo calóga a ruair. Cahanna ihan tú iad seo de an ná? Breakfasta. Anamh agus céir do chuann tú leo fin? Banya. Banya, anamh. Ach in nuamh tá míid chun cíistíní mála a dhéanamh le calóga a ruair. Be siad blasta. Céirt eile tá ag tastal. Mónóga. An bhecinn sibh mónóga? Ar bhlas tú do seo hana? Agus an bhfuil siad go deas? Tá. Úntach. Caithe míid na mónóga a chuirteach leis na calóga a ruair isteach an seo. Féad le gach danéis sin íanamh? Iad a scapaisteach mar seo? Úntach. Bhí sé sin éasca nach raibh. Bhí. Ceaculúir. Tá roinnte brila déanamh gom san seo ag an soirn. Caithe me mill agus siúcra a leá le chéile i bota te. Sin obair do rinne fásta. Ach, fatas tá me sé déanamh sin an bhfuil spúnóga go chéine? An féidir le bheith ag masca na calóga agus na mónóga le chéile fatas tá sé déanamh an obair seo ag an soirn. Inis, cura me isteach an seo? Agus leothaigh an mar tá an soirn te agus an pota te. An sin cura me? Mill isteach. Úntach. Is léir go mín tusa cócroacht fin. Tuig an tusa an tiidir seo go maith.
agus creme. Sugar. Siúcra, níos seo siúcra mionathe, mar sin tá sé das mín. Creme sin isteach. Agus masca mé le chéile é. Ó, tá sé go leo hanahéin cá mé seo chuir síos tá sé anthe. Tá sé ar fad ag masca le chéile agus ag lear an tas. Ní fad go me sé régan is. Agus sin é. Tá sé go das. Leáte féach. Cuma das óga Tá sé mar chocolate? Tá sé 6 cosú le seaclóid ach níl an blas céanna le seaclóid an meascán seo. Ceaclóir, tá sé sin réig. Nis, chuirme roinnt isteach an seo. Tá sé cos le custard? Tá sé 6 cosú le custard tá an ceart agat. Nis, dúirt me amach bála an duine agus be sibh sé in ann. Sin a roinnt adribh. Seo ceann duite. Agus seo ceann duite. Nis tá sé antse go fóil mar sin bí cuairmach. Dearan idir má mó go gahamíd é seo a bhascaisteach leis na calóga agus na mónóga. Mar sin go cuairmach mar tá sé te, dúirt isteach é, seachan na lábha agus úsáid an spúnóg chun é bhasca tríd na calóga agus na mónóga. Ó tá sé éasa, is féidir linn. Ag spríosa chiistin, is féidir linn. Heag rolla, ag masca nu ag belsa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déan a béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag belsa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ó, a waran! Tá obair waithir siúlagad sa cheistín agus a leithe de éanna tá agad a deanú céisteannaí milse mala. Agus an seo ag na corceoga tá má cháirde an greithe cumhaid. Tá an bachara ag seacail an bhfuil mil sa chorceog ag na batha. Mar an na batha seo le gasasta le chéile sa chorceog. Stórlann siad an bhils na spás na bega buidethe seo. Tá daoine a báilú agus a gcíthe mála leis na céta bliain. Agus inniu, bé sibh sé gcíthe mála a bhfuir géisteaní. An bhfuil gach duine sásta go na calóga clúdathe? Tá. Úntach, cad é chéad chéim eile. Aha, cahamíd na trádarí a olbha ú. Bhfuil trádara ag gach duine? Níl. Tá ceann weim sin seo, agus rhainimid trádara idir bhirt. Go mai trádara an seo, agus trádara an seo. Anis, cuirmid í sin isteach an seo na cásanna don na bhonóga. Cuirmid isteach an seo hiad. Úntach má. Agus is féad leat an spúnóg bilga úsáid chun iad a bhrú síos. Mar sin. Tá cuma deas ar nachhfuil? Tá. Cé cheapach go meach calóga ó rugamá a gur millseog agus bricfasta. Ba tú nach mór réitethe? Tá tú anna hapig. Ga canela. Bhfuil da chi nach mór déanta go an sin fin? Tá. Mó cheantra. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leat cá roa tú lom, tam sosta go bhfuil sibh sa chéistin lom. Ní neart go chuir le chéile, se linne go
Tá sibh aus mo chóir de deasa. Bhfuil sibh olaf an gapan sibh? Bhfuil na cásan ar fad lán le cíistí meala? Céir dhéana míid inis, fech méar an idir. Cahamid na banóga na cíistí meala a chuirsteach san áin. Raig me se selgadí an áin agus is féidir libse. Tá chofadalam agus na trádarí a chuirt liv. Gur raibh míle maithagad. Ó fechan siad sin go húntaach ar fad. Fanid siad sin san áin ar feag denóméid. Denóméid! Fad is a thoisiid sin san áin, cad is féidir in íanamh? Glanú suas. Is féidir linn glanas suas sin é. Glan gachin rad agus ní gachin ní. Bhín na cúcarí is farga má ag glanas a hí. Glan gachin rad agus ní gachin ní. Tá sé isca bheith ag glana nuair a bhí an wit de canna. Tá cúcar ó cart gach rad a rais mar is cart. Buintir an bhil ó an hir mala agus ní ga rudder bia janú le hé ach í a chuiristeach a broci deasa. Rinne na batha an obair ar fad leis an bhí seo olbúdúin. Ho-ho! Ó an dach ítach orga tarthaí tá sí maltach. Agus a jury chuirtear lipid ar gach próca le go mésig na daoine a cheanaíon é an rud atá siad a cheannacht. Mel. An rud céirna tá tusa an é chuirns na cíistí milse mala. Ó fech na banóga, bhí siad san áin ar feag denóméid agus tá siad go deas orga agus crua agus deas inis. Tá sé go deas a bheith síos le chéile ach céir dhéana míid ar dúis? Termwood amach na plati. Úntach. Sí, gach duine le chéile, tar éis seabhar an léig tá an BIA réig. Sí, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feag béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feag béle bra a grin. Anis tá sé nám dúna cíistíine éthe. Bú sé bh céir idir rial? Tá me se chun ceann gur am a chócant. Cé ceapananta sa dóna bhfuil sé go deas? Tá. An má leat an mónóga? Smile. Is má? Cé ceapan tú íomh bhfuil sé blasta? Go háin ó bacha. Blast. Na bha. Cé ceapananta sa Michaela? Bhfuil sé milliis? Tá. Na bha. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie